Kua mana te tū a Annette Sykes hei kaitono mō te Rōpū Torangapū o Mana i te rohe pōti o Te Waiariki. Kua roa tēnei tū āna e kōrerotia ana i te takiwā, heoi, nō te rangi tonu nei i te marae o Houmaitawhiti i whakarewahia ai e ia tāna kaupapa kimi pōti. Ko Sykes te tumuaki takirua tuarua o Mana, He nui āna whakahē e pā ana ki te mahi a te Rōpū Torangapū Māori me tā rātou tautoko i te Ture Takutai Moana hou. Ki te koe He i tino ahau. hoa rāua ko Hone Harawira. Tāku tino hari i te mea he he tino tuahine a Annette i roto i ngā kaupapa o tō tātou ao Māori, he wahine toa, ā, whawhai ana mō ngā iwi o Te Whānau-a-Apanui, wērā noki o Tūhoe, ngā mea o te, o te Tūwharetoa ki roto o Tauranga Moana, ngā wāhi katoa o te, o te Wairiki, Wairiki. Whānau mai i Kawerau, noho ana ki Rotorua, he tino wahine o te Waiariki tērā. Āe, engari, kei te Ururoa Flavell o te Rōpū Torangapū Māori te tūru o te Waiariki i tēnei wā.